Molweni, siyanibulisa bandla likaJesu. Greetings, Church of Christ. I hope you're all doing well. Greetings everyone. Sawunibona, molweni, dumelang. Umuntu ngona ifikayo ubhizi yabo. Okobe ndiye enkonzweni and ndisasandofika. Oko umuntu ebesenkonzweni. Wena sowungenile ngicela ke ushare ulive. Repost ushare. Sesikhona in Jesus name, and keep tapping the screen. Ungayeki utap iscreen. Nkosi uYesu siyabulela ulungile wena. Kubo bonke abakhonzwayo oNkulunkulu emhlabeni akakabikho olingana nawe futhi akekho njengawe. Unamandla, amandla akho adiliza amandla esono emnqamlezweni. Silapha Nkulunkulu wethu sizophakamisa izandla sikunikeza indumiso, sizothi enkosi, sizobulela Thixo wethu onamandla. Asikamboni thina uThixo nothando njengawe. Nguwe wedwa phakathi kwabo bonke onkulunkulu abakhonzwa ngabantu owasivisa uthando, sal-experience, salibona. Father, we are swimming in your love in the name of Jesus. Usigcine ebukhoneni bakho wena, usigcinele uthandweni lakho. Baba, sibonga igrace, sibonga uthando, sibonga umusa ongapheliyo. Baba wethu onamandla, qhubeke usinceda, usigcine, usiprotecte, ukhwelete ngathi, usifihle egazini lenkosi uJesu nasemlilweni. Baba, siyabulela. Thank you Jesus Christ, even for this opportunity esihlangene silibandla lakho. Father, we have gathered here to pray and to worship you and to honor you. Nkulunkulu wethu onamandla, yamkela ukuthandaza kwethu, yamkela indumiso. Baba wethu onamandla, siyebulela singaphezi. Sifana noDavide, Nkulunkulu wethu onamandla, wathi rejectwe ifamily yakhe, wamthatha wena wamenza waba nguwakho, waba ivessel wena Nkulunkulu wayisebenzisa. Lapha namhlanje sibulela singaphezi egameni likaJesu waseNazaretha. Usenzele okuhle kodwa sibona uthando kuwe, even nakwi-season of struggling, nakwi-season of persecution. Moya Ngcwele, asipheze ubona uthando lwakho, asipheze ubona ubuhle bakho. Siyabulela mzali Thixo wethu onamandla, sibonga ufumana ihug from the Holy Spirit, ufumana uthando from the Holy Spirit. Thank you Jesus. Yamkela ukubulela kwethu, yamkela imithandazo. Thixo wethu onamandla, ulunge kakhulu wena. Hlala nathi ebusuku on Saturday, ukhonze nathi in the mighty name of Jesus. Nali bandla lakho Baba liathendile namhlanje, ligcine ebukhoneni bakho, ulibambe ngesandla sakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Umuntu oko behamba ekuseni ngo-9 esiya enkonzweni kungona angenayo ngoku apha endlini 15 minutes ago. Ungani umuntu angenayo apha endlini ndiyaziva nam ukuthi I'm so tired. Kodwa ke I am a soldier. Ijoni alikhathali. Lithi noba lidiniwe umoya engcwele ulinikeza anointing athi carry on my son. Ndiyanibulisa ke bazalwane. Ndiyanibulisa kakhulu. Ndiyambulisa nonke man. Niyazazi kakade uba niyathandwa nguNkulunkulu. Kukho umuntu oyibhilivayo loo nto uba umoya engcwele uyakuthanda. Sikhonze kamnandi namhlanje. Kubani lothi sikhonze kamnandi namhlanje? Network ikhona namhlanje yho. Hayi kukho wayo la. Ikhona inetwork. Hawu, okay. Ba lothi sikhonze kamnandi namhlanje. Ndikhangela lothi sikhonze kamnandi. I-service ayizola ndikayifaki naku-YouTube. I think ndizayifaka after this service. Sendiyidawunlodile. Ndizayifaka after this service. Okay, siyabulela bazalwane. Ndicela ke simshare live. Oh. Siyabonga. Hayi nami ndikhonze kamnandi namhlanje. Ndikhonze kamnandi. Umama uFlora Nkosi yami khange ngikwazi nombhabhayisa. Ndive ndabhizi kakhulu xa ndiphuma enkonzweni. Kodwa ke siyabonga uvizithelwa nguwe mama wami. uNkulunkulu akubusise. Oh mama ukunene. Oh, okay. Okay bazalwane, i-good news. I just want to share indaba ezimnandi. Nina nikhonze kamnandi kodwa ngo-12 because kaloku besingenayo live. Noko nikhonze kamnandi unayigqiba i-fasting. Abanye bebendifowunela, abanye bendiWhatsAppa. Ndiyabona uba inkulu into eyenziwe yile fasting kwabaninzi. Siyambulela umoya engcwele. Inkosi yami ndiyazithanda ke mna ke i-testimony kakhulu. So bendifowunela nangaba baninzi abantu bendifowunela namhlanje mna ngose ndiphuma enkonzweni. Abanye bashiya ii-messages. Siyabonga. Banothi ndiyigqibile mna i-fasting Thursday, Friday until Saturday ngo-12. I have been delivered. Khululekile. Siyabulela. Awunazi izandla ziphakama Nkosi yami. Siyabonga moya engcwele. Ayi. Ikhona wena i-revival ezodubula lapha eSouth Africa. Uzawuyibona. Ivision yami into yobana uThixo avuse abantu noba udanga wazokhonza nam noba ukuloo ndawo okuyo. It is my prayer ukuthi uNkulunkulu akuvuse akusebenzise enze impact enkulu ngawe. Omnye beyiqala izolo uzoyigqibezela ngomso. Uyabona ke wena uNkulunkulu akubusise. Abanye bayayigqiba. Yabona ke ngoku ungakwazi uzenzela i-fasting. Ngeke uhlule ukwenza i-fasting. Noba uSathane ebeyintshontshile ibuyile. Uyava? Yaziva nazi ii-testimonies ziyangena. Okay. Yeah. I-testimony yami yokuqala, my husband was delivered. Siyabonga mama. uNkulunkulu ambambe ngesandla sakhe. uNkulunkulu ambambe ambless. Ndibonga wena pastor nge-fasting. God bless you. I did 6 to 6 wandinceda umoya engcwele. Okay. Ndiyafuna uyi-understand u-6 to 6 bazalwane bam. Mninzi umntu okandibuza mfundisi ndingamenza na u-6 to 6. U-6 to 6 umqala ngo-6 straight i-fasting yakho. Like ungadla ngo-4 ekuseni, 4 AM, 5. Then from 6 o'clock uqala i-fasting. Ndiyafuna umntu onokandenzela i-understand.
I'm not saying you're wrong, but I want to understand it. Phone motivator. Siyabonga. From 12 to 6. Okay, thank you so much. Yabona kuyenza right mawuyenza kanjani. Umuntu angatyi ngo-5 ekuseni athi from 6 uyathini uyafasta. Udlile. Qala ngo-12. Hayi ke right mawenza kanjalo. Yava nasi i-testimony. Yabona namhlanje ngathi imini ye-testimony. Mna ebandleni lam. You have opened my eyes, okay? Abanye bafike sebehamba ngamadolo. Hayi, I understand. Mna inyonga indikhuphile. Yabona ke ubuka i-fasting ke wena. Ungaphuma nenyongo ubuka i-fasting. Yava? Siyabulela. Yo yimpi yo. Yimpi, believe me I know. Nkulunkulu mazalwane mani yanisikelela. I'm so happy enhlizweni yami. Ndi-happy kakhulu. Nkulunkulu anibusise. Kunabantu ke baseNigeria abaye bacreate i-fake account eziyi-2 ezinguPastor Q Sivungu 1. So I've been reporting as account on TikTok. TikTok engandincedi at all. Ndacela nabantu ndenza nee-videos. Zaniphendula. Ndenza nee-videos. Ndifuna ukuthi ke bazalwane oyi-1 uTikTok sendincedile wayisusa i-account A1 ibina 400 and something followers. Kushiyeke A1 ena 125 followers. Ndicela naleya siyoyiripota i-account simsearch uPastor Q Sivungu. Ndingamaziyo nje una 125. Yebo una 125. After singenele phayana ungene kulaa profile uyocofa i-arrow elapha e-right uyocofa ureport ezantsi uzobe lapho ureport. After ucofa ureport ucofa ureport ezophinda vele phezulu othi report account. Uye ku-something else ucofa u-something else uhambe uyojonga indawo ethe fraud and scam ucofe phaya. Cela ke sesenze loo nto xa siphuma apha ku-live sonke. Bendiyenzile ekuseni ndayiphinda like now before ndingene apha ku-TikTok. Ngicela nawe uyenza ndithi naleya uTikTok ade ayisuse i-account. Yi-fraud ngabantu abaseNigeria and they want to scam people ngegama lam. Ningabaniki imali. Andiyenzi into inbox umuntu ndithi ngicela ukuthandaza yebo, I don't do that. Umuntu uza kum sithethe emva ndimnikeze inamba yam. If into yakhe idinga i-call we organize ixesha ndikufowunele then sithethe over the phone ndikuthandazele ndiku-advise. You understand? Yabona abantu bonwabile kakhulu after i-fasting. Hey, siyabonga Moya Ngcwele. Thank you Jesus. Ndifuna uMoya Ngcwele akuloo ndawo kuyo. I want the Holy Spirit to raise you and to use you. Kwelo bandla okhonza kulo uMoya Ngcwele ndifuna akuveze, akuphakamise, akusebenzise azise imvuselelo ngawe. Kulaa community ohlala kuyo I want the Holy Spirit to use you and to raise you. And to raise you and to use you ngendlela endingayazi nam. But uMoya Ngcwele makakusize. May the Holy Spirit help you. May the Holy Spirit use you in the name of Jesus Christ. Ndifuna umbona uMoya Ngcwele sebenza abantu yabo sibayi 280 something. Abanye baseza balate. Loo ndawo kuyo asikho seKempton Park sonke. Zikwindawo ezininzi ezi-different. Loo ndawo kuyo it is my prayer ukuthi ubase umlilo. Want to see you raising the altar of fire. Benabantu abazozokujoyina imithandazweni kugcwala umlilo. uNkulunkulu avuse abantu ngawe. Yebo. Le indaba yefamily don't worry songena ngo-August. Indaba yokudila nefamily nemitshato. Zonke eza issues zakhona songena kuzo ngo-August. Le mvuselelo sihamba nayo step by step okwangoku sise kwi-foundation yayo. Ngo-August sizoqalisa ungena kwinto ezinjalo nakwindaba kaHoly Spirit. Amen.
Hey imnandi kanjani ke le fasting le? Nawe abanye ba-testify. Yebo. Nawe abanye ba-testify. Siyabulela. I-testimony yesibini ithi ke bazalwane bami endibathandayo, ndiyabulela. Thank you so much for your offerings. Thank you so much. May the Lord bless you. May the Lord bless you. uNkulunkulu anibusise, anivulele iminyango. Bonke bathe babanikela imali yespeaker iye yaphuma. So siyabonga kakhulu ke bazalwane, ngizosithenga on Monday ispeaker, and then ngoku I think ngizonibonisa ke iprice nespeaker xa sendibuyela ku-live. So bazalwane, thank you so much. uNkulunkulu anibusise. Noba unikele nge-100, noba unikele nge-1000, noba unikele nge-200, umnikelo wakho within 12 hours umoya ongcwele wenzile kwenzeka, saphuma ispeaker. So sizosithenga on Monday. Andizukwazi ukwenza live, but masibuyela ku-live I will make sure ukuthi ndiyanibonisa islip, ndinibonise nespeaker as evidence. Yona imali yenzekile. Thank you so much bazalwane, ndiya-appreciate kakhulu. Ayisiyonto encane ukunikela emsebenzini kaNkulunkulu, into enkulu leyo. Ayisiyonto encane, believe me. Imali yakho onikele ngayo phaya, wonke umuntu osindiswayo, ngoba thina sishumayela sisebenzise esaspika, nawe uyayithola. Uzothola something, you will get a reward in heaven. You will be surprised as long as I preach. Njengoba wena unikela, umuntu owanikela ngele phone, njeba kugcwele kangaka kusenzeka imvuselelo, la muntu owanikela ngefone, nako omnye sithi ufuna unikela, ndizakunikeza izinto for unikela. Ungamnika inamba yami so that azokwazi unikela, nange sithi cela unikela. Umuntu owanikela ngale phone last year January or February, I don't remember, ndaqala ndenza TikTok, asindiswa abantu ku-Facebook, ku-TikTok, ku-fake WhatsApp. Lo muntu uthola i-reward, yena akashumayela noshumayela, but wanikela ngefone. But le phone umoya ongcwele wenza i-revival ngale phone. La muntu uzoba surprised xa efika ezulwini, xa sinikezwa i-crown, sinikezwa ama-rewards, kuthiwe ifone owanikela ngayo, mna ndingumoya ongcwele ndasindisa abantu abaninzi ngala phone. So nantsi i-crown for laa mnikelo. Umntu uzoba surprised ngefowuni nje endanikela ngayo, kuthiwe wona uyibona ingathi yinto encane, wanikela kumsebenzi kaNkulunkulu, kwasinda abantu abaninzi ngefowuni. Yebo, omnye benikele ngezi-mic ngoba esisanda uqala i-revival, wanikela nge-mic ezinto ezisebenzisayo. Loo mntu lowo zawude ziyophela ezi-mic, kodwa i-reward yakhe iyohlala imlindile phi ezulwini. Omnye unikele ngedatha, omnye unikele ngesikhathi. There is a reward. uNkulunkulu akawadli amandla omntu. So nawe njengoba ubunikela apha, umnikelo wakho uzosindisa abantu abaninzi. Yonke imiphefumlo ezawusindiswa ngale sounds ngesaspika, believe me, you will get a reward. You will be surprised mawufika ezulwini ukuthi njengoba uSivunga azobe emile eshumayela phambi kwabantu babe revived, abanye basindiswe, wena ufumaniseke bushumayele ngomnikelo. Because your offering has a voice. Umnikelo une-voice, uyathetha. Ne-language yawo umnikelo. Kuneminyango, there are doors that will never be open until you give. Wenza ama-sacrificial giving avulwe ngumnikelo. Umnikelo, it's very powerful. Omnye ulapha maybe yena abengenayo imali yokunikela, kodwa wanikela ngokuthandaza. Sawufundisa ngawo umnikelo. Omnye wanikela ngokuthandaza. Umthandazo wakho othi Nkosi uYesu, nongumthandazo we-5 seconds othi Baba remember uPastor Sivunga and protect him. That is offering umnikelo lo. Futhi ayisingomnikelo omncane, because uSathana umdisturbe because of leyo prayer. Nami ndizibone sendithola amandla to carry on, kanti kunomzalwane wathandaza ngam. Omnye avuke ebusuku athandaza. Ngumnikelo omkhulu, ayisingomnikelo omncane. Ungaze uyithathe kancinci into yokunikela entweni kaNkulunkulu, whether unikela ngeprayer, whether unikela ngokwenza ifasting, whether unikela ngemali, whether unikela ngama-resources, whatever unikela ngayo. Into omnikelo ndifundise kakhulu, nisithi kwa ukunika umntu i-attention, yi-giving leyo. Kunabantu mna I make sure ukuthi I give you my attention.
I give you uthando, i-kindness. That's part of offering. Ndinikela ngale nto engenayo andinayo, but le endinayo I make sure ukuthi ndiyakwazi ukuthi ndinikele ngayo. Ithi iBhayibhile yenza le nto angayingenziwa kuwe luthando ke, or that's love. Le nto ithanda ibingenziwa kuwe ithi iBhayibhile yenze komnye umntu. So into yokunikela singayithathi kancane. Ushare apha live kube nomntu ozongena apha asindiswe. Sucima fama umuntu ozothola ireward ngusivungu. Umuntu oqala ozothola ireward nguwe, because laa mntu attende i-revival because of you. You have invited many people bazo attend this revival. Abanye bathola healing, abanye baba revived, abanye baba motivated, abanye kwathiwa restore everything bikade lahlekile ezimpilweni zabo. You will be rewarded and you will be surprised mawufika ezulwini ukuthi moyingcwele ndithola ireward ezingaka. Ithi iBhayibhile xa ithetha abazalwane, ukunikela ngeglasi yamanzi to a servant of God kuthiwa ngumnikelo omkhulu kakhulu lo. Just iglasi yamanzi, ukunikela ngeglasi yamanzi kumuntu oshumayelayo ecela iglasi yamanzi unikele, kuthiwa ayisiyonto encane le ezulwini. Uba surprised. Jesus, uNkulunkulu uba surprised ba ha. Naku mawubheka in the Old Testament, in the book of Kings, is it Prophet Elijah owa kunomama kwakhona ifemani behlupheka kubuhlungu kuyindlala. Ithi iBhayibhile xa ithetha wathi xa efika uElijah kulamzi, wathi la mama le ndicela undenzele into yokudla. Wathi la mama, ayikho into odla apha endlini, I have a small flour and a cooking oil, ndifuna ukwenza something just for me and my son, then we will eat and die. Wathi ke xa ethetha uElijah the prophet, kuloo nto ozoyenza edliwayo qala ngam. Wayenza akayazi uba uyatesta. Uyabona uba unento yokugqibela kwindawo akuyo kukhona ispirit of famine, indlala, ukudonsa nzima. Ufika athi umprofeti kule nto ozoyenza edliwayo qala ngam. That woman did not hesitate, which means wayenayo i-deeper revelation about God. Wanikela kumprofeti kanti ubreake spirit of poverty, break into ezininzi. Let me tell you something. Ukhona umnyango ovulwa yi-fasting. There are doors ezingasoze zivuleke until wenze fasting. Neminyango engavulwa yi-fasting but evulwa yi-prayer. You have to pray kuze kuvuleke eminye iminyango. There are doors ezingavuleki until unikele, ukhuphe umnikelo unikele. Kuneminyango engavuleki until uthembeke wenze okweshumi. Kuneminyango different evulwa ngeendlela ezahlukeneyo. But ke asikho kwindaba ye-giving namhlanje, sizwana nebandla kaJesu. Sizoyifundisa siye nakwi-scripture si-explaine kakuhle. Sizwana ne? Naba abanye bethetha nge-obedience. Sholo une-testimony ngathetha nge-obedience. Khuluma ngento ayaziyo. So ndifuna ukuthi ndiya-appreciate. May the Lord bless you. May the Lord bless you and your family. Akusikelele uNkulunkulu ne-generation zonke ezizophuma kuwe. And the next generation after you, may the Lord bless them. May the Lord open the closed doors in your life and bless you. Unkulunkulu, may He give you more opportunities ezikulidela kwi-prosperity. Noba kangokwazi ukunikela financially, but ubufuna ukwenza, but inhliziyo yakho bifuna ukunikela. Already unikele because of your heart was willing to support. May the Lord bless you and bless you. Kusindiswe nabakho abantwana, kusindiswe neyakho ifamily ngenxa yalo mnikelo. Ndi-appreciate kakhulu umnikelo ke mna kakhulu. Inhlizweni yami ndi-appreciate kakhulu. Ngesi speaker esizosithenga on Monday, ndithandazela ukuthi kungasindiswa abantu baseJoburg ngaso kuphela, newakho umndeni noba wena ukho apha, nabo siyabafaka kule offering ukuthi basindiswe. Senza umthandazo we-declaration phezu kwabo. We declare i-salvation phezu kwabo. Bazosindiswa futhi abazoyidlala insindiso, and they will be very serious about salvation. Kosindiswa nabantwana babo, kosindiswa nomyeni wakho, kosindiswa. Yay, we declare in the name of Jesus. And now you will never lack anything in Jesus Christ's name. Ndisho nendawo oya kuyo awuzuswela lutho. The Lord is going to open a door for you in Jesus' name.
Siyabonga bandla likaJesu. Mandishare ke i-scripture. I-message namhlanje ke iyahlekisa. I-message nje ehlekisayo. Message namhlanje. Siyayivala i-message ye-fasting namhlanje, but i-message nje izaba ngathi i-message ebandayo, but it's very powerful and I want you to take it serious. Ndicela siye kukhona u-First John, bekhona u-Second John, bekhona u-Third John. U-Third John before the book of Jude and Revelation. I want you to go there now in the name of Jesus. UJohn wesithathu, the Third John, before the book of naku umuntu efuna ukuze ecaweni, ngicela nimphendule bazalwane bami endibathandayo. Sise-Kempton Park, sikhonzele eKempton Park. Next week Saturday sobe seSoweto. Ndicela nimnikeze nenamba. Nimnikeze nenamba uNosi Mtolo. Nimnikeze nenamba. U-Third John, ngicela umuntu ozonibhalela apha. Abanye abantu abafane bayifundele apha la ncwadi. Abantu abaninzi abafane bayifundele incwadi lesi sizoshumayela ngayo namhlanje. UJohn wesithathu. We have First John, Second and Third John. Una one chapter. Lapha ngisekuyo. Thank you so much. Yeah. Third John chapter number 1. We're gonna read only verse number 2. Thank you. Abalate Nkosi yami, I don't know. Ukuthi sawuthini nga. Nami I'm tired. Fune ngisheshe ngiphume la. Uthi ke phayana uJohn uverse number 2. Dear friends, I hope all is well with you, and that you are as healthy in body as you are strong in spirit. I hope all is well with you, and that you are as healthy in body as you are strong in spirit. Basabambo 8 Nkosi yami. Oyini Nkosi yami. uSaturday abaka understand singena u7. Abanye baye ezinkonzweni ngalongo ngomsa funa abantu bagcine apha. Le verse lena ngicela uyi-underline. Please underline this verse and write it on your diary. Noba awuna revelation ngayo. I'm going to share something very important about this scripture. I want to share something very important up. Konde very important I want to share namhlanje. Ndingumfundisi ke bazalwane bam ofundisa yonke into. Andinandawo endinoze ndithi andifane ndingene kuyo manditeach. I teach everything. Everything na. I teach the gospel, I preach the gospel, I teach about the kingdom. Emtshatweni ndiyangena, intona kwifamily ndiyangena. Akukho apho ndingakwazi mandiyo. Andifuna ukuthi ndingakwazi. Ndizamuveza nethi by the grace of God ibona ngokwegift umoya ingcwele undenza ukuthi ndikwazi ungena kwizinto zonke xa ndishumayela. Andifuna uthetha ngathi yi-pride man, yayibona. Andifuna uba ndiphakamile nasengathi ndiyakwazi kodwa ngumoya oyingcwele. Amen. Ndingabantu ke mna ke uNkulunkulu abanikeze i-gift of knowledge and the gift of wisdom and the gift of faith. Zii-gift eziya. Isikakhulu i-gift of knowledge ndizake ndifundise kakhulu ngayo nendlela esebenza ngayo. Most yabantu bayathanda uconfuse i-gift of knowledge and the gift of prophecy. Gift of knowledge and the gift of prophecy. uNkulunkulu ndiyayinotice uyandisebenza kakhulu kwi-gift of knowledge. I-gift of knowledge umzekelo, I can just look at you ndivele ndazi ukuthi kokwenzeka ntoni kuwe, okanye ndive ndiyazi ukuthi kwenzeka ntoni kuwe. Not that ndiyaprofeta but operate i-gift of knowledge. Sometimes ndiyakwazi ve ndiyazi ukuthi yintoni into ezokwenzeka. Sometimes ndikwazi noyibamba into oyicingayo okanye nendlela ocinga ngayo. Operate i-gift of knowledge. It's not a prophecy, but it's a gift of knowledge. It's a gift of knowledge. It's a powerful gift kakhulu. Ayisebenzi ngoba mhlawumbe ufunda iBhayibhile, ayisebenzi ngoba mhlawumbe utheni, yi-gift, into elapha kuwe, phila apha kuwe.
umuntu yakwazi umjonga and then uvince umshumayeza, you just know how to preach kulo muntu. Yebo. Kodwa ke asikho kwindaba yegift namhlanje. So and then your gift of knowledge ihambelana kakhulu ne-gift of wisdom. I-knowledge iproducer i-wisdom. Sawungena kwi-gifts xa sithetha ngomoya oyingcwele. I-knowledge iproducer ntoni? I-wisdom. I-knowledge iproducer ntoni? I-gift of knowledge and gift of understanding and the gift of wisdom zihamba zonke and zikwenza nakwi-gift of teaching be easy, i-gift yokufundisa. Sizwana ne? Yes. Nale nakomnye thetha apha ngokufundisa, ikhona i-knowledge oyigeyina ngoba ufunda iBhayibhile. You gain ngoba ufunda iBhayibhile. Le gift of knowledge ndayinothisa ndingekasindiswa even nasekukhuleni kwam, kunezinto endandive ndizazi bazokwenzeka. And ezinye izinto kwakube ngathi abanye abantu bengandithathi serious. Ndithi kokwenzeka 1 2 3 4 5 kanye ndithi ndisahamba nomntu ndiye endaweni ethile sodibana nabantu abanje. Kokwenzeka 1 2 3 sawume endaweni ethile for ii-hour ezithile sithetha ngento ethile. Then umuntu avele abe shocked, akuthathi serious, abe surprised xa ibona isenzeka. Omnye usisi endandiyovangela naye sathi sihamba singena door to door simisa nabantu endleleni. Ndithi xa ndifika kuye ndithi sofika endaweni ethile sodibana nabantwana besikolo abaninzi. Xa sifika phayana sodibheyitha ndibe sendimchazela imizekelo endizoyenza. Yebo, xa sifika phaa yenzeka yonke laa nto yena ulibele. Xa sigqiba kwengo ndithi uyayibona nto bendiyithetha nantsi isenzeka. Uthi hayi mani uyenzeka njani? Ndithi it's a gift. Hayo nto mhlawumbe ndayisebenzela nzima but it's a gift. Masihambe ke siye kwi-scripture. Dear friends, I hope all is well with you and that you are as healthy in body as you are strong in spirit. Njengoba ndithethe nto ndizithethayo andizami ukuziphakamisa ungathi ndingcono. Ndizawuthetha nge-gifts of the Holy Spirit because I know ukuthi you are also gifted. There are many gifts ezilapha kuwe sizoziprovoke. Ngoba sisithetha ngomoya oyingcwele, we will provoke i-gift ezilapha kuwe. That's why ngokwe-faith endinayo ngawe, I believe after this revival umoya oyingcwele will raise many people ngalo TikTok. There are people that God is going to raise ngale mvuselelo, especially if you take everything that we teach here, we apply practical. Believe me, noba sidanga sabonakala, noba sidanga sabonana face to face, but I know without a doubt there's something umoya oyingcwele azoyenza ngawe. There's something umoya oyingcwele azoyenza ngawe. There is something I know without a doubt khona umoya oyingcwele azoyenza ngawe. Koza wena uzotestify uthi hey woyithetha laa nto ku-TikTok ningayithathi serious, nandihleli phezu kwebhedi. Ndihlele nje phezu kwebhedi ndifake ii-earphones ndibukele u-live wathetha something andayithatha serious, but izawuthi xa isenzeka ube sesithi yeyi kwenzeka. Indaba ye-revival bazalwane omnye umntu uzoyijonga ngathi izokwenzeka ezintenteni. Omnye umntu angalindela i-revival iyokwenzeka kwintente because during the time of oobaba uBhengu, oobaba u-NJ Sithole, imvuselelo yenzeka kakhulu ezintenteni. Yintoni engalimithi umoya oyingcwele bangayenzi i-revival ku-TikTok abantu babe revived and be used by the Holy Spirit? Because isenkonzweni le nto i-live into yenzeka like right now. Already I receive many calls apho uNkulunkulu abalisa into ezininzi, abantu bashare ama-testimonies. So ndizama ukwento ethi don't just attend enkonzweni, yiba lapha to receive. Be ready to receive whenever you come here. Come here to receive and apply le nto efundiswa apho zombona umoya oyingcwele. Masibe sesingena ke bazalwane, xa uphuma kwi-fasting, ndifundisile mos mna nge-dry fasting namandla wayo nee-benefits zakhona njalo njalo. When you break i-fasting, uyibreak i-fasting ngamanzi atshisayo. You break your fasting by drinking hot water or hot tea. Emveni koko udla into ezilight, you understand ne? Udla into ezilight nenyama ke sizwana ne nyama ke umuntu ofastayo uthanda i-fasting, especially dry fasting, uyayithanda inyama. So xa ngeke ubreak i-fasting yesonka, you cannot take bread and break fasting. No, hot water i-right kakhulu for ukhula i-fasting. Since kuse-winter, it's very important xa ungumntu owenza this kind of fasting umane usela amanzi awarm.
noba awukho kwi-fasting. And before ungena i-fasting sela kakhulu amanzi, ba ngumuntu othanda usela kakhulu amanzi. Namhlanje I will teach about food. That's why besithi intshumayelo namhlanje izawuba intshumayelo ehlekisayo. I will teach about food namhlanje, ushumayela ngokudla. Uzofundisa into edibenise nokutya phakathi. If ufuna ubaleka ke ungabaleka, but there's a lot I'm going to share about food. Ukudla uzokubona ngendlela different namhlanje. So i-fasting, believe me, i-fasting number one, benditshilo ndathi it will clean you spiritual, iphinde iclean physical, iphinde iclean in all areas of your life. Ayina area i-fasting engangeni kuyo ifike ikuclean. It will clean you i-fasting. Ama-sicknesses iyawasusa i-fasting, siyiphrovile loo nto ngama-scripture. Sizwana ne? So kunento apha ethethwa nguJohn. Kunento apha. Abanye bavuka ngo-3 ebusuku ngexesha lothandaza ekitchen. Yebo. Ngo-3 umzalwane aye ekitchen. Come on. Uyodla. Omnye xa ezolala unoTupperware olapha ecaleni kwakhe. Onazo zonke, une-muffins, nazo zonke into ezimnandi zilapha eca kwebhedi before alala. Umane evuka. Hayi. Okay, masiphinde sibuyele. uJohn apha uthetha nebandla. Uthi uJohn ebandleni. Yabona this verse, I want you to underline it. It's very important. Uthi uJohn, I hope ndiyathemba, I hope all is well with you. I hope all is well with you. And that you are as healthy in body as you are strong in spirit. If fasting will make you strong spiritual, your spirit man will be strong and you will be anointed spiritual. Believe me. You will be anointed. I have no words to tell indlela umoya ngcwele angagcoba ngayo xa ungumntu othandazayo owenza i-fasting no-fellowship nomoya ngcwele, spend isikhathi nomoya ngcwele. Believe me, you will be anointed. You will be anointed spiritually, you will be strong and you will be powerful. But there's only one thing that will destroy you. If you are careful when it comes to sin, when it comes to carelessness, when it comes to all kinds of attack, usatana attack ngazo, the devil will try you with food. Usatana uzokuzama ngokudla. Abantu abaninzi balahlekelwe yi-anointing, sistamina sokuthandaza, i-desire of reading scriptures, kwi-prayer and fasting because of food. Abantu abaninzi balahlekelwe zinto zikaNkulunkulu because of loving food. Remember I said your number one flesh before the devil, it is your flesh, it is your body. Your body is your enemy. Uthi Paul xa efundisa kwibandla laseKorinte chapter number 7. I'm not sure whether it's chapter is first Corinthians or 2. Uthi Paul xa efundisa uthi I want to do the will of God and obey God. Uthi kodwa ndisibona ndisenza isono. Uthi mna andifuni ukusenza isono, andifuni ukwenza into ezi-wrong, kodwa ndisibona sendisenza into ezi-wrong. Uthi kwenzeka ntoni? So in other words, you are trapped in this body. All of us, we are trapped in this body. That's why uPaul aphinda afike kwibandla laseRome uthi phayana, crucify this flesh. Crucify this body. Uthi those who are led by flesh will never please God. Uthi it's impossible for those who are led by flesh to please God. Uthi but those who are led by the Spirit, they have the mind of God. They understand the ways of God and they will be led by God. So when you are spiritual, onke ama-spiritual weapons alapha kuwe azoba activated, azawuqala ukusebenza. Onke ama-spiritual gifts alapha kuwe, because you have many gifts apha kuwe. It's just that awukayazi loo nto.
zininzi gift ezilapha kuwe, believe me, but iflesh will never allow you to discover the gifts of the Holy Spirit ezilapha kuwe, and flesh will limit you. Iza kulimita iflesh. Andifuni ke namhlanje uthetha against yona iflesh, nendlela endifuna ukukhuthaza ngayo. Now that you are strong spiritual, because xa uphuma kwi-fasting, number one, nantsi into endifuna uyishare, bengena fonela ngomnye usisi okanye omnye umama esithi, is it normal uthi xa uphuma kwi-fasting ube tired? Yes, uba tired. Yes, uba nam ndihlela apha, I'm so tired, even nasenkonzweni bendishumayela nzima namhlanje, but yabona ndiphinde ndabuya ndazoba lapha, andikayifumani kwa i-chance yorest. Yebo, kodwa ndilapha kuba ndilijoni ke mna ndi-used kule, nomzimba wam u-used. Jonga ke, ndifuna uthetha something. Ndifuna uveza into ethi ke ngoku, if the devil akakwazi ukufumana nge-attack, when he tries to attack you but you are so careful and you are sensitive, azame ngandlela zonke, ndifunisile ngama-monitoring spirits, familiar spirits, ama-dreams and everything, he will try food. He will use food to attack you. Yabona, I wish and I pray that umoya ingcwele will open your eyes. Uyongena kwa Woolworths, uyongena kwa Food Lovers, uyongena eShoprite. I wish and I pray ukuthi umoya ingcwele avule amehlo akho. You will be surprised xa ubona amadimoni agcwele etyeni. There are many demons agcwele etyeni. And njengoba kugcwele amadimoni etyeni, injongo yawo is to attack you. That's why ubona abantu i-teenage pregnancy inje. That's why ubona umntana ona 10 years already senamabele. Umntana ona 10 years wothuke xa ina 11 years se-10 se-pregnant. I mean seqalisa ukujola. There are many demons ne-chemicals ezininzi ezifakwa ekutyeni ezingekho right. Bobona nendlela abantwana bangoku abakhula ngayo, bakhula ngesinye speed esinga-understandeki. Boy, notice mawusidla kakhulu spiritually, uba awubikho sharp spiritual and awubikho sensitive, uba ninzi into ezivalekayo kuwe because you eat too much. Ngumntu odla kakhulu. Boy, notice usongene uyokwenza i-shopping. Ndidla ngoyifundisa into ethi, so uyokwenza i-shopping, don't go alone. Whether you are going to buy clothes or you are going to buy food, don't go alone. Go with the Holy Spirit. Tell the Holy Spirit, moya ingcwele namhlanje ndokwenza igrocery. Yes, ba ndokwenza igrocery, I refuse uphuma ndedwa apha. I want to be in your presence. I want to carry your presence. As ba ndingena kweza aisle zakwa Shoprite, zakwa Woolworths, I do not want to waste money. Abanye abantu abaninzi imali yabo bathi iphele ezandleni igqitywa kukudla. Even abantwana ohlala nabo endlini, you always complain about food, ukudla kukhawuleze kuphela. There are many demons asebenza ngokudla. Abanye enza sure ukuthi igrocery phela ngespeed, amademon. Amanye amademon enza sure ukuthi mawufika eshop you spend a lot. Bangajonga kwigrocery yodwa uspend 3,000, but mawujonga kwitrolley, how come kuspendeke into ezingaka? So even so uhamba uyokwenza igrocery, don't make a mistake and go alone. Hamba nomoya ingcwele. Le ntshumayelo okanye le mfundiso ungayithatha ingathi intshumayelo useless, okanye ingathi mhlambi ndistingy. Andikho stingy, but we are in a serious war. And uSathane usika abazalwane all over the world batarget ekitchen. You no longer drink alcohol. Umuntu osela utywala kakhulu akakuthandi ukudla. Boy, notice into ndithethayo. But notice umuntu ongasela utywala. If you don't drink alcohol, you don't use any substance, boss notice uba mde la. Yabona kweliqala you become a champion. uNkulunkulu vela yabona kweliqala, hayi andifuni uba ngathi ndingcono, nam ndiyazela apha kum. Mna nani sidla kakhulu uqala kwam usindiso, sidla kakhulu sendiphuma kwi-fasting. Iphuma i-fasting ndibe ndiqoma ndingxame kuthi kusithiwa amen, leqe ekitchen. Ndiyafika ekitchen yenza iti, ndingena efrijini ndiyasebenza, ndikhawuleze ndihluthe eca kwebhedi yam, ndidlela nezaa ntsuku because I did not eat for 7 days.
apha ecaleni kwami ii-chips, ii-biscuits, iyogurt, inyama. On the following day, ku-day 3 andisaweva amandla kamoya oyingcwele. Ndixakwe, where is the power of the Holy Spirit? I can't feel the anointing anymore. I can't feel amandla until umoya oyingcwele wandifundisa ngendlela yokudla. Uyabona indaba yokutya ungayithatha kancane. There are many spirits ekutyeni, noba ungaziboni uzozibona namhlanje. Ukudla kuyathandazelwa. Xa ungena kwaShoprite, you must pray. Let me tell you something. UShoprite une-altar lakhe, Woolworths une-altar lakhe. Zonke lama retail athengisa ukutya kune-competition, and the competition is very serious because kudla kuqhutywa ibhizinesi. Ma wenza ibhizinesi, you need customers. So in order for you to get customers, you must have an altar. So indawo nganye ine-altar lakhona. Kwi-altar lakhona uboss wakhona, you don't know ama-sacrifices awawenza. Athi umuntu ongene kwishop yam enguShoprite, I'm really sorry ukuthetha ngezena, mkhoshona uTikTok akazondibhlokha na, but andiyithandi ukwenza umzekelo ngazo. Athi umzekelo, wonke umuntu ongena kule shop imali yakhe mayiphelele apha. Nditsho na umuntu osela utywala, umuntu osela utywala bomkhulula spiritual because indawo asela kuyo une-altar lakhona, ukuthi imali yakhe kuthiwa makayispende awungena nakwii-savings, umntu waya kwi-altar. So nawe ma uzophuma endlini yokwenza igrosari, go to your own altar. Uthi, Holy Spirit, as I'm about to go yokwenza igrosari, I refuse to go alone. Phuma nam moya oyingcwele. Ke nasebenza kwi-retail, ndisesi-student. Ininzi into endayifunda ke phaa, especially about i-marketing, zonke into ze-marketing, ama-strategy ntontoni, and how to win customers. Boyinothisa xa ufika, especially kwezi shop zifensi, ma ungena emnyango uzofika kukhona i-fruit and veg ngase-right, ibe yi-bakery, ibe ziiflawa ezintle apha ngasemnyango. Buqhubeka uhamba kube nezaa ndawo kuthiwa kusedeli abathengisa ukutya okusukuredi. Uthi ma udlula ngapha kuwo onke ama-aisles, yabo kuneento zakhona. Ma ubheke ezithilini, boyinothisa uzofika kukhona ama-snacks amancinci apha ngakwithili. Laa nto nam ndandike ndasebenza khona. Ngeli xesha ungena ngakhona, thank you so much uthi avoid the name of shop. Ma ndifika ngakhona, ma ufika phaa kwi-aisle, noba wena because phaya kuthiwa ma ungena emnyango bona ii-flowers. Ma ujonga ngasemnyango, nantsi i-fruit and veg. Ma ujonga ngase-right, nantsi i-bakery, zonke into ezi-baked zikwelaa cala. Ma udlula nantsi ideli, izinto uva kwa ivumba lakhona ukuthi kunuka kamnandi. Uyava into yobana according to their strategy ne-marketing yabo, usangena emnyango, you have to spend your money. Noba uzibhala phantsi into yokwenza igrosari ngayo, but they know how to trigger your mind. And ne-altar labo and the spirit sinendlela esizoku-influencer ngayo so that you spend your money, uyispende ngendlela e-useless. Uzawuthi ma udlula uyenze yonke i-shopping, ma ufika ngeli xesha uselayinini, umntu abetha ethile umntu abetha ethilini. Apha ecaleni kwakho uyabona ukuthi hayi man, nantsi i-lunch bar, nantsi i-KitKat, nazi ii-peanuts, into i-snacks, naze nalapho kunezaa friji ezincinci zilapha. You take it ngexesha ulindileyo, you don't need it, but uzoyithatha ufake ubethe etrolini and you will spend a lot. Uzokuthuka ma ufika endlini, imali yam iphelele phi kahle kahle. Masiyeke ke leyo. May the Holy Spirit give you wisdom ma uyokwenza i-shopping. Ezinye izinto uzithenga uzishiye endlini, masibe sidlula apho. There is nothing wrong if you want to spend nje nakanjani, ayikho into erongo apho, but ukhona lo osafuna uimprove when it comes to finances. You must have wisdom kule nto endithetha ngayo. Bese ndisiya phaa kwakho endlini. Xa ufika endlini usuka okwenza igrosari, sukela namhlanje, noba ukade ungayenzi, you must pray for ukudla usuka okuthandazela. And uthandaze, ube serious, be serious xa uthandazela ukudla. And break every spirit esihlala ekudleni. Every spirit, whether it's fruit and veg or izinto ezi-baked or groceries, it does not matter. Anything usuka oyithenga, just pray about it and be very serious. Because amadimoni amaninzi asitarget ekudleni thina abazalwane. Thandaza, futhi ukuthanda ikhitshi lomzi wakho, bokungena ekitchen uthandaze ekitchen. Ukline spiritual ekitchen, ukudestroye nedimoni elibenza abantu bathanda ukudla.
uthi I'm destroying the spirit esenza umuntu angaphele kitchen. Oku umuntu uhlale kitchen, umuntu makadle onele, imali mayingaphelele kwigrocery. Thandazela ukudla and uzisindisa nawe. Ungayithatha kancane into ndiyifundisa, I'm serious. Most yamakholwa alose anointing ngokudla. Believe me, vakala ingenamandla. Athi omnye ayisuka you are religious. Don. Ayikho loo nto leyo. Luphi ukholo? Iphi scripture isithetha loo nto? Mna I'm taking from experience. That's why ke lo mzalwane uthi xa ethetha apha, I hope all is well with you. All. Yamvuthini uJohn Paul uthi all is well. I hope all is well with you. Wazothi number 2. Yabona zinto ziyi-3 zafundisanga. Uthi with you I hope all is well. In all spheres of your life, uthi xa ethetha I hope all is well. Financially, I hope all is well. Career-wise, I hope all is well. In marriage, I hope all is well. Zonke ungazimenshina zonke, uthi I hope is well. Athi xa edlula, and that you are as healthy in body as you are strong in the spirit. Le nomzimba udinga uphathwa kakuhle iflesh. Uyabona umzimba uyadinga uphathwa kakuhle. Njengoba singabantu abasi-Africans, as black people, we are very strong. Abantu abamnyama by nature, these people are very strong. Even nama-sicknesses athile, it's not easy ukuthi angene kuthi. But there are many sicknesses ezingena through ukudla. Many sicknesses. You can go and do your research. Mna andenze research but ndishumayela as umoya ingcwele lead. But you can do your own research. There are many sicknesses ezenziwa ngokutya. There are many chemicals ezisetyeni and zinendlela ezisidestroya ngayo. And we become lazy. We become, I don't know. We are always tired. Bajonga ndithi ndivuke ekuseni already I'm tired. Xa ndigqibodla already I'm tired. Gluttony. Now kwamanye sithi is a spirit of gluttony. Andizazi nosasazi kwa eso spirit of gluttony. Utsho ukuthi ke nami ke nishumayela ngaso namhlanje. Zange ndava ndiyaqala usiva namhlanje so spirit. Or laziness. Mase kuba there is a lot enzeka kuwe. Many people are destroyed ngokudla. Yazi la nto bajonga I'm full. The right shem ndidlile the right but isenento endibiza kitchen. There is a voice that is calling me in the kitchen. But in the hluthi nje. But why there's a voice that is calling me? Khawuzonta udibizwa yogurt. Hama ndihle ndahluta ndi-right ndilele ebhedini. Fama ndinje ndizihlelele ndibonde nomoya ingcwele noba ndenza ntoni. But ndiyava there is a voice that is calling me efrijini. Hey, ine-voice endibizayo. Ndithi ma ndifika phaa ndidonsa ichocolate, ndidonsa into ethile. Kunama-voices that's so uthi Paul ke uthi uJohn up uthi I hope you are healthy even in your body. Umzimba wakho uphathe kakuhle. Take care of your body. I know uthi Paul okanye iBhayibhile we must sacrifice our flesh because iflesh isenza singafuni ukuphila. Singafuni ukuphila spiritual, but take care of lo mzimba. Idla ngendlela right of fruit and veg. Usela amanzi, ungasoloko usela icoke, ilanto drinks ezine-acid. Khawukube ngumuntu nozitrayinayo indlela yokudla. Yazi xa ufuna kuthi icoke lidimole elikhulu. Fumanise kuba xa uziklina, fumanise kuba yabona njengoba ubungene i-fasting uziklina spiritual. Believe me, if uyenzile i-fasting uyaklineka like serious. You understand? So ke ngokufunda ukudla nangendlela ehealthy. Abanye abantu bayeke usela amanzi badepende kwi-drink and inendlela ekudestroya ngayo spiritual. Oh. Hayi bazalwana ndithi ikhona erong aye right. Yabo ndizama uveza ukuthi the Holy Spirit will lead you, will help you, will advise you. Allow the Holy Spirit to lead you, to guide you, to teach you even ngendlela yokudla. Hey, uzawuhlala strong spiritual. Kunento yakuyathethwa ngomnye umfundisi nisaqala usindiswa eShumayela. Uthi lo mfundisi yena wathi ke nake just because ungumuntu othanda ukwenza fasting. Wathi umoya ingcwele most of the time wamenza wathanda udla i-veg, i-fruit,
zonke izinto ezi-healthy, and lamfundisa uhlobo anointed ngalo, nohlobo uNkulunkulu asamgcine ngalo, nohlobo amhle naklini ngakhona, lamfundisa. So andithi ke bazalwane awunoyidla into ethile, awunothi no, andishumayeli loo nto, ndicela si-understand, sizwana ne? Andithi into ethile awunoyidla kwanothi no, but ndizothetha ngendaba ye-health yakho, because inayo indlela still ephinde ikubethe ngayo. Ezinye izigulo, ezinye izinto esigula zizo ziza through indlela esidla ngayo. Is it chapter number 12 ne? Ndicela siye kwi-Hebrews chapter number 12. So vala ngayo Hebrews chapter number 12. Ngo8:30 we are closing bazalwane. I'm so tired. Ndiyeva. Awuzuva kumba idla kanjani. Umoya ongcwele ukhona, is gonna help you, is gonna guide you. Nama ngiso specialist kule nto endiyifundisa apha. Kodwa ke ndiyabona umoya wami undilidishela uba mandithethe ngayo namhlanje. Eish. Okay. Chapter number 12, the book of Hebrews, chapter number 12. I want to read verse number 15. No, I want to read verse number 16. Hebrews chapter number 12, verse number 16. And verse number 17. Yeah. Verse number what? 16. Verse number 16. And verse number... What? Yes, 16 and 17. Ngicela kunifundele ke mama ngesixhosa, ngizayifunda nayo English. Ungabi sahamba man, ngisesiyavala. Ningandibethi bazalwane. Konifundele ku verse number 15, ngizawufunda na ke English. Now sorry, esesinye scripture ngicela usi-underline es. Please, there's something I want to say here about this verse. Please read for me. 16 and 17. Verse number 16. Yes. Lumkani. Lumkani. Kungathi kanti kukho umntu oliyilili. Okay. Okanye ophandla apha njengo-Esau. Umntu ophandla apha njengo-Esau. Yes. Kaloku yena waphulukana nobuzibulo bakhe ngenxa yokutya. Yayiva ke sayifunda nange-English, don't worry. Kuthiwa walahlekwa yi-inheritance yakhe because of food. Don't worry, I'm going to read in English. He lost his inheritance because of food. There's a lot abantu abalahlekelwe zizo because of food. Uthini ngomfundisi yekutya ke ngoku sihlale sifastile? No. Read verse number 17. Okay, qhubeka. Verse 17. Yes. Kananjalo niyazi ukuba kamva wathi efuna ukuyibanga intsikelelo akamkeleka. Ewe wayeyifuna nangeenyembezi. Hayi. Kodwa akayizuzanga. Kuba akazange alifumane ithuba lokuguquka. Yeah. Malifunde ke nge-English. Let me read in English. Make sure that no one is immoral or godless like Esau, who traded his birthright as the firstborn son for a single meal. Lo mntu lona wayene-inheritance enzima kakhulu, intergenerational. Namhlanje sithetha ngoJacob waba wise than his brother. Lo mntu walose inheritance yakhe because of isoup. Yabona umoya ngcwele xa sithi ngena i-fasting and then ubreak i-fasting, ulose into ezininzi because of ukudla. When you break it, that's why uSatan esithi you must eat, because ufuna ulose into ezininzi you're supposed to receive from the Holy Spirit. Just like Esau, lose a lot because of food. It Bible, when you read verse number 17, you know that afterward,
when he wanted his father's blessing, he was rejected. Uyazi pain of losing the things of God because of food. Kuthi makufika isizini to produce izinto efama uzithole ngenxa ye-fasting nama-sacrifices, but isizini efama uya-elevate, uyaphakanyiswa, but fumaniseke uba kwenzeki. uThixo ufuna ukubusisa but kunezinto ewazininzi owaziluza because of food. Noba le ntshumayelo namhlanje ingavakala ingenamandla, but there is someone uThixo azomnceda, because I know kunabantu uThixo azabavusa after this revival. Yebo? Food. Yava kuthiwa when he wanted the blessing of his father, he was rejected. He was rejected. Hebrews chapter number 11 verse number 16 and 17. Bangaphi abantu uMoya Ngcwele he wants to use them, but whenever bengena fasting bayibreak. Abanye bane 3 years, abanye bane 10 years. Kwabonakala esaqala usindisa ukuthi lo muntu uMoya Ngcwele ufuna umsebenzisa, but baluza everything because of disobedience ngenxa yeplate yokudla. Omnye wahle sentabeni ebizwa ivoice yeplate, yathi plate uhlelele ntoni lo ntaba, count down here, come and eat. Wehla umuntu entabeni ebizwa ivoice yeplate, waresponda kuloo voice, wahla umuntu egijima entabeni. Xa efika endlini izulu lakhala. Ezulwini kwathiwa lo muntu, does he or she understand ivision kaNkulunkulu ngaye? Does this person understand the plan of God? Uyazi lo muntu ukuthi yes, season of elevation, isizini yokuphakanyiswa kwakhe, isizini yokusetyenziswa kwakhe, but ulahlekelwa zinto zikaNkulunkulu because of ukudla. I will tell you something about food. Yifunda iBhayibhile uzazibona into ezininzi. uJacob, the son of Isaac, wathatha ifamily yakhe yonke wayoyifaka eEgypt ngenxa yendlala because of ukudla. Ithi iBhayibhile there was famine in Canaan. uJacob wathatha sonke isizwe sakhe, the whole nation, wayongena naye Egypt, apho kwakhona umntana akho ogama lakhe kuthiwa nguJoseph. Xa efika khona into eyabasapha yayikukudla. Go and read. Ukudla kunamandla okubenza abantu abaninzi balahlekelwe idestiny because of food. Uthi masiyivale kule verse, ithi masiyivala, it was too late for repentance, even though he begged with bitter tears. Yay! Uyakhula iyahamba iminyaka. Will God ever use you? Iyahamba iminyaka. Can you imagine kunzima? I know without a doubt ukuthi kunzima ukufasta komuntu omdala. Yabona umuntu okwi-50s, 60s, 70s, lo muntu I'm sure without a doubt ukuthi kunzima kuye ukuthandaza nokufasta njengomuntu omtsha. Isikakhulu abantu abakula age operate wisdom kubo. But awunothi man ungangosivungu kodwa awufasti, awuzinika isikhathi to feed the spirit man ngezwi nange-fasting and prayer. Hayi, come on. Ngeke ukuthi una 15 years nge-age but you are lazy back entabeni thandaza. Ngeke ukuthi ukwi-20s, 30s and 40s. uNkulunkulu une-vision yokusebenzisa. Une-vision uThixo ngawe. Enye into edile uNkulunkulu ebomini bakho ayisinguSathane, plate yesoup. Ulahlekelwe izinto ezininzi because of iplate yesoup. I'm so happy in my heart. Abantu abaninzi ba-testify up. Abanye noba abananto abaphume nayo kule fasting, kodwa abanye baphuma nejoy.
loo nto indenza ndibe happy. Abanye ba-happy, abanye bafuna undifowunela, mfundisi ingase uthi ndixoleleni, bava kamnandi entliziyweni. Yazi yenziwa yintoni loo nto? It's a sign ukuthi they will receive a lot from the Holy Spirit. Seninzi abazokuzuza kumoya oyingcwele. Namhlanje bendizothi ndodlulisa nje imessage ethi namhlanje, I hope all is well in your life. In finances, I hope all is well. Career wise, ngokwe-business, ngokwe-family, ngokomtshato, I hope konke kuhamba kahle. I hope and I pray ukuthi konke kuhamba kahle. But you must also take care of your body. Suthi kuba ungumzalwane ube lazy to take care of your body and your health. Take care of your health njengomzalwane. Number 2, take care of your spirit. Ukhona lo othi ndiyakunzima because of ama-diabetics and what. Believe me, I understand. Aba bantu abane problem ekanja, it's very hard for me zothina ukubanceda kakuhle apha ku-TikTok, because umntu mna odla ipilisi ndiyathanda ummonitarisha ngokwam. Xa enza i-fasting ndibe khona, ndibe lapha ecaleni kwakhe, ndimmonitarishe, ndimphushe, ndithandaze naye until Moya Oyingcwele amphilise. So ke ngoku umntu okude kuba nzima kakhulu ke ngofumaniseka uba sometimes ndiyamcingela and andikho secaleni kwakhe ndithandaze naye futhi ndimthandazele. Yebo? So ndibethakala kanjalo kwabo bantu. That's why ne-fasting yabo ndingathandi ukuthi ibende, ibethanda uba short. But umntu xa lapha ecaleni kwam ndiyakwazi ukummonitarisha kakuhle, ndimnceda until uNkulunkulu ade abe right. So siyayivala ke imessage yanamhlanje. Don't be like Esau, lahlekelwe izinto zikaNkulunkulu because of food. Don't be like him, lose his destiny because of food. Kunabantu abaninzi ezweni, abanye bayakipita, hayi ngoba umfana uyamthanda, but it's because of indlala. I hate the spirit of poverty. Poverty, it's a demon. It's a curse, poverty. The demon elefune kulibreake ngeprayer bese ulibreaka nange-giving. The demon elibi elibenza abantu bathatha ama-foolish decision because of befuna ukudla. Yazi pain yokuphathwa nge-slave because of udinga ukudla. It is my prayer ukuthi uNkulunkulu engabikho umuntu uhluphekayo. Libi demon lokuswela, demon longabi nalutho, demon longabi nanto ekitchen. Because lingakwenza uthatha ama-wrong decision. Ngamona omnye umuntu ekwi-prostitution kanti spirit of poverty. Ngamona omnye umuntu ejola no sugar mama o sugar daddy kanti it's a spirit of poverty. Ufuna usiplate ekhaya because of uyazibona izinto ezenzwa kukudla. Look at the things ezenzwa kukutya. Ibandla langena eEgypt ngoJacob beyi-72 laphuma selilininzi after 400 years and 30 years, kodwa langena ngenxa yeplate. Yebo? U-Esau walahlekelwa kokuninzi because of what? Because of iplate. So sizothandaza ngoku le message namhlanje ndiya advice isikakhulu. I'm not commanding anyone. Nje ndizothi mna I hope all is well in your life. In all areas of your life, I hope all is well. Number 2, take care of your health. Take care of this body. Take care of this body. Number 3, feed the spirit man with the word of God. Ube ngumuntu othandazayo. Iba balanced njengomzalwane. Ungahoyi icala la spiritual, i-physical body ungayiyo, because lo mzimba uyawudinga uphila ngawo. That's why na ufuneka uphathe kakuhle. Ungene kwishawa ugeze ube mhle, kanye ungene kwishawa ugeze ube mhle, uzihoye. Uhoye lo mzimba, uthande lo mzimba. Thande lo mzimba. Kunomuntu owake wathi kum, mfundisi, umuntu osindisweyo ku-wrong ba afake i-roll on, because i-roll on yenziwe ngentontontontontonton emkhathini wazichaza. Waphinde wazichaza wathi ku-wrong no umuntu afake into i-body spray kanye i-perfume njalo njalo, wazicacisa izinto. Ngabe senembuzo umbuzo othi ingaba ke ngoku mna friend yiyeke i-roll on,
after ndiyiyekile i-roll on ndibeka abantu izandla ndibile ndimanzi, lizaba njani ikhwapha lam? Ndithi hayi bazalwane ngeke, ngabe umoya oyingcwele buthanda kangaka ubuklini bomzalwane. Why uzothi mandiye ndihlukane nezinto? Ndithi andiyi-understand le vangeli izawubangela uba ndingaze ndilingene izulu, because ndizawuba ne-stress noba ndise-Shoprite ndiyothenga i-roll on kufika into ethi this is a demon. If I can tell you the truth, apha emhlabeni there is nothing clean. I think into eziclean zifew apha emhlabeni. Le suit endiyigqokile kusengenzeka uba yathungwa ngumntu oli-devil worship. Andiyazi uba yakwabani le suit yayithungwa ngubani, because abazalwane abanazo iikhampani, abanazo iifama. One, abazalwane abananto abayiprodyusayo. Abazalwane even when it comes to i-vision, abanayo ne-bigger vision of starting ifama, abanayo ne-vision yoqala into ezininzi. That's why ndisithi emhlabeni izinto ezininzi ziqalwa ngabantu abangasindiswanga, and abanye bathi bow down kuma-altar wrong. Andiyazi uba ithungwa ngubani le, nale shirt andiyazi uba isenziwa ngubani. So ndizama uveza ukuthi into ezininzi azikho clean. Even nale mic endiyiphetha ayikho. That's why even yonke into esiyithathayo thina siyayithandazela, siyikline, siyingcwalise, but andifuna uhlala kuloo nto. I-point yam ithi I hope all is well in your life. Take care of this body and be strong spiritual, ba-balanced. Mamele laa voice kamoya oyingcwele ube right, uzoba right man, uzozibona. Nantsi enye into umntu odla kakhulu ephinda im-affect, it's your mind. Uba ne-problem ye-memory. Umntu odla nje nakanjani uvamile uba ne-problem ye-memory. You easily forget even amagama abantu nezinto ezisimple uvamile ukuzikhohlwa. Boyinotisa i-fasting xa uyiklina, xa uziklina yi-fasting, i-memory yakho iba sharp, iyabuya i-memory. Boyinotisa into ndithetha ngayo. The minute uqala ukuzinaka kakuhle, u-intentional, taking care of yourself, i-health yakho, your spirit man, njalo njalo, ungumntu ubozinothisa uyuqala uthanda even nokufunda. You enjoy to read, and as you read you grow in knowledge. Your spiritual understanding will be open. Uyakhula kwinto ezininzi. You even remember scriptures, you remember amagama, you remember into ezininzi. Your memory will be sharp. Ifana nasemntwaneni ozidla too much isweet, ukabe nayo ne-problem la. So indaba ye-health masiyijonge kakhulu. Bazalwane bami endibathanda, I'm so tired. Yabona ngoku ndidinga ungena ekomini ndihlambe, ugqomzo ngena ebhedini and sleep and prepare for iSoweto i-revival. Yabonga for uattend abantu abangaka abayi-412. Thank you so much. Now it's time for me to rest. Please take care of your body. Take care of your salvation. Take care of your life. Yanthanda uNkulunkulu anibusise in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, uNkulunkulu ophilayo, uNkulunkulu onamandla, nali bandla lakho Nkosi yam ufundisile namhlanje, ulinikeze wisdom, ulivula amehlo, ulinikeze understanding ngezinto za-spiritual. Bancede Nkosi yam kwiinto zonke egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga, Nkulunkulu onamandla, Nkulunkulu olunge kangaka. Abantu abasindisiweyo banikeze wisdom. Give us wisdom, Lord, in the mighty name of Jesus. Siyabonga kakhulu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Keep us, Lord, in your presence. Usigcine bukhoneni bakho si right ngegama lenkosi uJesu waseNazaretha. Amen. Nkulunkulu akuncede sizwana. May the Lord help you in the name of Jesus Christ. May the Lord help you in the name of Jesus. May the Lord keep you. May the Lord bless you. If bukade ungayithengi fruit and veg, please qalisa ngokuthenga fruit and veg. Pha endlini yakho fruit and veg. Nosela amanzi, must also drink water. Take care of this body. Ne fasting izoba easy when you take care of this body. Believe me.
lale kahle bazalwane. I will see you in Soweto. Ndicela udlulisa ezi number for abantu abazobheka eSoweto. Cela udlulisa just as number for abantu abazoya eSoweto for ama direction and everything. Kodwa ke if ufuna i-address ngicela ungene apha kwi-account yami bese ubheka kwi-first photo epinned i-address phaya for GPS. Kodwa sobe siseSoweto close to Mamponya Mall endaweni ekuthiwa kusePinville. I'm gonna upload it on YouTube. So qala ndifake izolo then bese ndifaka le. Yes, ngo-August we are coming back. Sezwana bazalwane. August we are coming back. Inamba ka Sister Phumelele no Sister Zimasa. Cela ke unibizele. Ngicela uthathe into zobhala uzofonela abasisi ndiyayicinga bahleze unganifumani mina on Saturday. Thank you Jesus. Nansi inamba ka Sisiphumelele. Sisiphumelele ngicela uyibhale phansi for ama directions and everything. Inamba yakhe ngu079 ne 362 9814 masiyiphinde ngizayifaka na kanjani 079 362 9814 ngusisiphumelele ke lo. Cela uyisave ke le number ukwela site laseSoweto izonceda abantu nge-direction and everything. Amen. Nansi yesibini number uSister Zimasa. Sister Phumelele lo, please save it. Unike nabani ozobheka eSoweto uthi amfonele. Nansi ka Sister Zimasa inumber u067 615 0738 Sister Zimasa. Ake siyiphinde 067 615 0738 Sister Zimasa. Now fonela abantu ke for ama direction eSoweto. Kula weekend yes 7 8 9 ndizobe ndise Durban ePinetown. So if you are around Durban and Pinetown sawubonana khona nge9 ndizobe ndiyokukhonza khona eDurban ePinetown. uNkulunkulu akubusise. Nansi eyami i-cell number. I-cell number yami ngu071, that is my own number. 071 9498 702 071 9498 702. I-personal number yami ke leya, andinayo enye inamba ngaphandle kwale. So kula weekend ye9 ka-August which is after revival eseSoweto, last Sunday ngizobe ndiyokhonza eDurban ePinetown. Bazalwane baba inilale kahle, ndiyanithanda nawe uzithande kakhulu and uyazi ukuthi uNkulunkulu uyakuthanda. God bless you. We are coming back ngo-August. Uyayifumana ku-YouTube lona othi uphosiwe, uyayithola ku-YouTube. God bless you bazalwane. Amen. Iyamsebenzisa uCapitec. No, we are coming back ngo-August, don't worry. As after revival eseSoweto we are coming back. Lo buzayo bala namba iyamsebenzisa uCapitec. Yes. Iyamsebenzisa uCapitec. uNkulunkulu akusikelele. Nawe nosafuna unikela unganikela. Umoya Ngcwele akubusise. God bless you bazalwane.